Ime te paṭhupādisakkāre buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Mātāpitādīnaṃ guṇavantānañca mayhaṃ jātikarattaṃ atthāya hitāya sukhāya. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo jināsano varabodhimūle meraṃ sasenaṃ mahataṃ vijayo sabbodhimāpecca anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā anāgatā paccuppannā ca ye buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Aṭṭhaṅgikā ariyapatha janānaṃ mokkhappavesāya ujū ca maggo dhammo ayaṃ santikaro paṇīto niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Ye ca dhammā atītā ca ye ca dhammā anāgatā paccuppannā ca ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo saddamalappahīno guṇehi nekehi samiddhipatto anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Ye ca saṅghā atītā ca ye ca saṅghā anāgatā paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Taṃ supaṭipannāti guṇasaṃyuttaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Tañca saṅghaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Yo kappakaḍḍhāya appamāyaṃ kālaṃ karanto atiduṅkarāni khettaṃ kato lokahitāya mettā. Namo mahākāruṇikassa tassa asammūḷhaṃ buddhavissevataṃ yaṃ dvebhavaṃ kettati jīvalokā. Namo avijjātikalesajālaṃ vattaṃ jinadhammavarassa tassa guṇehi yo sīlasamādhipaññāvimuttañāṇapabhūtehi yutto khettaṃ janānaṃ kusalādhikāraṃ tamariyasaṅghaṃ sirasā namāmi. Cevamajjhantanamasaneyyaṃ namassanāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisappaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Yathāpaccayaṃ pavattamanānaṃ ṭhānamattamevetaṃ yadidaṃ cīvaraṃ tathūpabhuñjako ca puggalo ṭhānamatthako nissatto nicceva saññā. Yathāpaccayaṃ pavattamanānaṃ ṭhānamattamevetaṃ yadidaṃ paṇṇarato tathūpabhuñjako ca puggalo ṭhā ca dhammaṭṭhāne saṭṭhāne ceva saññāyudhapaccayaṃ pavattamanānaṃ dhammaṭṭhameva taṃ yadidaṃ senāsanaṃ catuppabbañjakā ca puggalā dhammaṭṭhāne saṭṭhāne ceva saññāyudhapaccayaṃ pavattamanānaṃ dhammaṭṭhameva taṃ yadidaṃ karīnapaccayabhesañca parāgārā catuppabbañjakā ca puggalā dhammaṭṭhāne saṭṭhāne ceva saññā sabbe nibbānimāni cīvarāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā ajigucchanīyāni ceyyanti sabbopanāyaṃ piṇḍapāto ajigucchanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativayajigucchanīyo ceyyati sabbe nibbānimāni senāsanāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativayajigucchanīyāni ceyyanti sabbopanāyaṃ karīnapaccayabhesañca parāgārā ajigucchanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativayajigucchanīyo ceyyati paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃ sapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi neva davāya na vadāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsāppaṭittiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yatra ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃ sapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ. Paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso karīnapaccayabhesañca parāgārā paṭisevāmi yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya ajjhapajjhaparamatāyāti. Ajja mayā uppajjivajetvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃ sapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā uppajjivajetvā yaṃ piṇḍapāto paribhuttaṃ taṃ neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsāppaṭittiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yatra ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā uppajjivajetvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃ sapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ. Paṭisallānārāma Matthaṃ ācameyya upañca vācetvā yo kālena paccayabhesajjaparikkhārā paribhuttassa yāva teva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanīyānaṃ paṭighātāya ajjhapajjaparamatā yātassāpi parādhimāya disāya sattā averesa gayhātha sabbe parādhimāya anudisāya sattā averesa gayhātha sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averesa gayhātha sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā averesa gayhātha sabbe pacchimāya disāya sattā averesa gayhātha sabbe pacchimāya anudisāya sattā averesa gayhātha sabbe uttarāya disāya sattā averesa gayhātha sabbe uttarāya anudisāya sattā averesa gayhātha sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averesa gayhātha sabbe uparimāya disāya sattā averesa gayhātha sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sabbadhehi samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu rājāno. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu ñātayo. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu no sattero. จักย่อมสั่งสมอวดสมอ้าง อ้างกายวาจาสม สมเสาเพียรวยปีตกหา ฉลองดอดระมหาโพธิ์เกินนับเปียนครบจนครบเจียดกำอาจย่อมเคลียดปีศาจนับเปียนกำนัดย่อมกาดกำนัดย่อมเมียน แม่พอเจียดเปียน ดอดทางคลายคลาสมจนแม่พอจอมปวดเตอดอดเมียตาใบตาก้นครู เจียเยจาก้นเยียเตกา ปรางปีสันดานจีดอนจีตารอในใครนาละมาจาใจทางสมจนแม่พอโล สอดการการสมศกแสง สารต่อทานพอตกย่อมสมปรารถนาสัจจะเวียจาต่อเตยข้างมกสมเมียน ปัญญาปลือคลาบันศก สมฉลองพอตก ดอนเอาเปลี่ยนน้องยังเกินจิกสละกรรมังกัตตะเพียงกิริยานันกายเยนเวียจานัน สาติตเสสุขตังกตัง เยสัตตาสัญญนาอัตเยตสัตตาอสัญญนากตังปุญญพลังไมหังสัพเพเทกีภวันตเตเยตังกตังสวิติตังกัณณังปุญญ พลังไมเย เยจะตัทธนเจียนันตุเต เวียกรควานเวทยังสัพเพโลกังเยสัตตาจีวันตาหารเหตุกามนัญญังโภจนังสัพเพละพันตุเมเจตสาเต